Bujur Tuhan, i bas wari enda enggo pepedakndu kami i bas jam pagi alu daging begi sehat ras mejuah-juah. Ngataken bujur kami Tuhan, banci atan pulung kami i bas rumah perpetonndu enda, ate kami mbenaken kebaktin i bas wari enda. Tuhan si masu-masusa, gelah banci kebaktin kami enda erdalan alu mehuli. Nandangi kemahenndu, bage pe liturgis si mbabai kebaktin enda, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si mbereken kepentaren, gelah tuhu-tuhu katandu si sahkenna rehna i bas Kam nari saja. Bage pe kerina si ertugas, enda pe Tuhan si masu-masusa, gelah banci kebaktin enda erdalan alu mehuli. Bagem Tuhan, iendesken kami kebaktin kami enda, arah AnakNdu Jesus Kristus si jadi Tuhan Selamat kami. Amin. Langsung. Si bengketi kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erbaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Keluarga, sada kesempaten man banta guna ngangkai kerna erti, pendilo ras tujun perjabun selaku kita kalak Kristen. Dibata njadiken dilaki ras diberu, jenari persadakensa jadi sada keluarga. Si jadi perbulangen ras si diberu jadi ndehara. Alu bage jabu e biakna badia. Ngasup si ergan ras pepehaga sada ras debanna. E maka idilo Dibata guna njagai ras pekena-kena doni enda. Kerina isi jabu lit i bas persadan si mehuli guna nehken sura-sura Dibata. Asa bancina perpulungen radu ras kita tedis, janah sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 3 ayat 1 seh 2 kari siendeken. I bas gelar Dibata Bapa, si manteki jabu kalak si tek, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si ngkelini jabu kalak si tek, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nunggu nebu jabu kalak si tek. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, Invocatiota. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin, Kuan-kuanen 24 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende GBKP-ta nomor 278. Kecibal keluarga si ngena ate Dibata, sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna mehulina latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari. Mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Sipuji Tuhan, alu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 451. Pasu-pasundu, pagi nipadankenndu, gegeh ras. pengakun kerna kinilangasupen ndalanken jabu si ngena ate Dibata. Nina Dibata, "Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus." Uga nge ndia pendalatenta i bas jabuta sedekah enda, erpaksa teneng kita. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu, bagi patuh man Tuhan, sabap perbulangenndu nge ngenca ndehara. Bali ras Kristus takal perpulungen, janah Kristus nge si ngkelini perpulungen si jadi kulana e. Ngaku kami, Tuhan, megati kami la ngergaken perbulangen kami selaku bapa i tengah-tengah jabu. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu bagi Kristus engkelengi perpulungen dingen endesken kesahna guna perpulungen e. Ngaku kami, Tuhan, megati kami la ngasup engkelengi ndehara kami bagi Jesus si enggo mereken diriNa man perpulungen. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Ngaku kami, Tuhan, megati peraten kami ngenca ilumbaken i bas ngajarken anak, janah la ibabai ras itegu-tegu kami ia bagi si ngena atendu. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sabap patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ras radu ras padanna. Ngaku kami, Tuhan, megati la megiken kata ras ajar orang tua kami. Megati pengerana ras perbahanen kami erbanca ceda ukur orang tua kami. Mari sibagisi pengakunta man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP-ta nomor 292. Berita Pengalami Dosa. Selaku persuruh Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Amin. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemina, alu ngendeken kitab ende-enden GBKP-ta nomor 423. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Masmur 112 ayat 1 seh 10, kemalemen ate kalak bujur. Pujilah Tuhan, malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan, si meriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. Anak-anakna kalak si erkuasa i negeri, kesusurenna ipasu-pasu me pagi. Isi jabuna jadi kalak bayak namura, kebujurenna lit rasa lalap. Man kalak bujur, adil, perkuah dingen perkeleng, ersinalsal terang i bas si gelap nari. Malem kal ate kalak si melumbar pepinjamken dingen bujur i bas kerina urusen. Kalak bujur ras ndigan pe la guling, ia tetap iinget rasa lalap. La ia mbiar ngaloken berita si la mehuli, kinitekenna paguh dingen ernalem ia man Tuhan. La ia mbiar dingen la aru atena, tek ia maka talu kap imbang-imbangna. Melumbar pemerena man kalak si kekurangen, kinibujurenna lit rasa lalap, ia ermulia dingen ihamati. Kalak jahat ngidah si e janah gara atena, erderik ipenna perbahan nembehna atena, e maka masap me ia, jenari bene pengarapenna. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! perpulungen ni Tuhan, ope sibegiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Toto kita. I bas jam paksa enda Tuhan, selaku perpulungenNdu si tek man baNdu, meriah ukur kami kerina pulung i bas rumah pertotonNdu. Keriahen ukur kami tuhu-tuhu erkiteken jumpa kami ras Kam, Bapa, bage pe jumpa kami ras teman sada kiniteken kami, sada perpulungen. E maka, Tuhan, i bas kebaktin minggu kami enda ate kami tole, guna megiken sura-sura Tuhan man kami. Arah kataNdu si kentisik nari jadi perenungen man kami. E maka, Bapa, ate kami guna ngoge sebagin i bas Pustaka Si Badia si imani kami, e me kap kataNdu, si jadi palas renungen kami. Reh Kam ku tengah-tengah kami, kuasai kemahanNdu i bas nurihkenca. Kuasai kerina perpulungenNdu i bas kami megikenca. Segelah kataNdu e tuhu-tuhu banci iangka kami, bage pe seh ku bas komitmen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kerina kami enggo ersikap guna megiken kataNdu. Erkelang-kelang AnakNdu Jesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen ni Tuhan, si jadi palas renungenta, khotbanta i bas jam paksa enda, i bas kebaktin minggunta, ibuat arah kitab Perbahanen Rasul 10, ayat 1 ras ayat si peduaken. Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 10, ayat 1 ras ayat si peduaken ioge kami jenda nari alu tonggal. I Kaisarea lit sekalak dilaki gelarna Kornelius. Ia sekalak komandan i bas pasukan tentara Romawi si igelari pasukan Itali. Ia kalak si tutus i bas agama. Ia ras isi jabuna nembah man Dibata, isampatina kalak Jahudi si musil, janah la erngadi-ngadi ertoto ia ku Dibata. Enda kata Dibata si ioge kita bas jam paksa enda. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Minggu enda adalah minggu keluarga. Minggu enda ngerana kita kerna kai sura-sura Dibata man jabunta masing-masing. Jabu e me kelompok unit sosial si kitikna i bas gereja ras i bas masyarakat, si memang sadar atau tidak sadar memiliki peran yang sangat-sangat penting, memiliki peran dasar, memiliki peran penentu. Engkai maka ikatakan peran penting? Sebab jabu e ia menentukan warna situasi kegeluhen masyarakat ras gereja secara umum. Kai ateta warna i bas gereja enda? Mentar ntah biring? Kai ateta warna teridah i bas masyarakatta? mentar ntah biring ditentukan oleh jabu si tading i bas wilayah masing-masing. E maka terkhusus i bas gereja, aturanna mbue kita, fokus kita ngerana kerna pembinaan-pembinaan i bas jabu, i bas keluarga selaku gereja terkecil, pembinaan fokus pelayanan yang dilakukan secara rutin ras berkelanjutan guna memajukan gerejanta, guna memberikan keteraturan man gerejanta. Jabu kalak Kristen adalah persadan bapa nande. Adi lit anak berarti tambahna anak. Persadan kalak si enggo ngaloken Kristus jadi Juruselamatna, janah kalak si memang berkomitmen guna ndalanken sura-sura Dibata i bas kegeluhenna tep-tep wari. Jadi banci sikataken bahwa jabu e sipatna badia, ntah lit piga-piga pendapat ia sakral. Sebab Dibata njadiken jabu. Jadi Dibata njadiken, persadaken kita i bas perjabunta masing-masing. Dari sekian banyak fungsi kerna keluarga ntah jabu, salah sada fungsi si berkaitan ras tema minggu enda, keluarga setuhuna memiliki fungsi adalah pusat mentransformasi. Pusat mentransformasi nilai-nilai kiniteken ras nilai-nilai kemanusiaan i bas lingkunganta berada, bage pe ku bas lingkungan si lebih luas. Engkai maka bage ikataken kami? Sebab sebagian keluarga lanai jelas kerna kiniteken ras rasa kemanusiaan si lit i bas jabuna. Dalam arti, adi ngerana kita kerna jabu berarti kita diperkuat. Uga gelah banci keluarga kalak Kristen e diperkuat i bas kinitekenna man Tuhan. Bage pe ras si e dasarna, kita memunculkan rasa kemanusiaan kita guna banci memanusiakan lingkungan si lit i sekeliling kita. E maka mari, khotbah i bas wari enda jadi sada pelajaran man banta, erlajar kita arah jabu sada tokoh i bas Pustaka Si Badia, e me kap si tergelar Kornelius. Kornelius igambarken kami selaku sekalak perbapan. Bukan hanya sebatas selaku sekalak perbapan, tapi memang ia memiliki fungsi selaku kepala keluarga. Ia memiliki power, memiliki jelas kapasitasna i tengah-tengah jabu, memiliki kekuatan i tengah-tengah jabu selaku kepala keluarga dan mampu untuk mengatur jabuna. Dalam arti kata, si Kornelius enda mampu ia memanage, mampu ia menatah jabuna gelah ratur, ibabaina jabuna ku si mehuli. Kornelius selaku kepala keluarga, selaku bapa i tengah-tengah jabu, tuhu-tuhu ihamati, ihargai oleh orang yang terdekat, yaitu anak jabuna, ndeharana ras anak-anakna i bas jabu. Alu kata si deban, masin cakap Kornelius e selaku bapa ku anak jabuna. Masih didengar anak-anakna adi ia ngerana. Ndeharana i tengah-tengah jabu sangat menghargai ia selaku pendamping hidupna. Itulah sosok Kornelius. Hal enda kadang-kadang adi ukuri kami masih kontradiksi. dengan piga-piga kasus i bas wilayah ntah pe i bas lingkungan pelayananta selaku kita kalak Kristen. Lit ka orang tua e lanai ihargai anak-anakna. Lit ka deba i bas jabu e, penghormatan ndehara man perbulangen sangat jauh menurun. Deba-deba i bas kasus-kasus tertentu ia, ndehara enda pe ipalawesna perbulangenna. Lit ka ndehara enda tadingkenna perbulangenna. Lit ka perbulangen enda main kekerasan dalam rumah tangga, KDRT. Erbage-bage faktor setuhu adi ngerana kita kerna keluarga mengalami sebuah semacam penurunan kinersadan i tengah-tengah jabu. Banci saja erkiteken faktor uang masuk, faktor ekonomi, faktor kesehatan, faktor komunikasi-komunikasi si la lancar i bas jabu. Enda me situhuna kasus-kasus memang, adi banci kataken kami, banci saja terjadi i bas lingkungan kami masing-masing. Kai kira-kira penyebabna adi si gargare terdauhen? Penyebabnya mungkin, tapi si pasti kal, so pasti kal, kosong pembinaan spiritual i bas jabu, mulai keluarga itu dibentuk oleh Tuhan. Mulai keluarga e ipersadaken Tuhan i bas jabu kalak Kristen, sistem pembinaan kiniteken antar perbulangen ras ndehara sangat-sangat kosong. Ada ruang hampa. Adi ngerana kita kerna kiniteken spiritual i bas jabu. Bagi nina invokasio, bagi nina invokasio, harus kita memperkuat pengertin ras kepintaran i bas jabu. E si jadi primer, skala prioritas utama i bas jabu. Perbulangen, ndehara wajib memiliki kepintaran ras pengertin. Enda andalanna guna menciptakan kedamaian yang sesungguhnya i bas jabu, bukan materi jabatan ras si debanna. Erlajar kita arah Kornelius, memang ia kalak si labo Yahudi, ia sekalak komandan berpangkat kapten, ia mengepalai pasukan Itali, pasukan khusus, pasukan yang sangat-sangat disegani. Enda setuhuna Kornelius, ia kaptenna. La saja Kornelius enda ihamati i bas jabuna, kekelengen ni Tuhan, tapi teridah jenda ia juga sangat dihormati oleh orang lain. Bukan hanya ia dihamati oleh kalak si ndeher ras ia, tapi ia juga sangat dihormati oleh orang-orang yang di sekelilingnya. Bukan karena ia pemimpin maka ia dihormati, tidak. Tapi ia memiliki karakter biak-biak si memang patut dihormati. Enda teridah arah sosok si Kornelius. Kornelius nggit ia ngaloken Kristus jadi juruselamatna adalah hal yang sangat luar biasa. Engkai maka kataken kami hal yang sangat luar biasa? Sebab masa si e, masa jamanna, pekabar Injil, pengabaran Injil hanya berfokus ku bas kalak Jahudi, sedangkan Kornelius bukan kalak Jahudi. Fokus pekabar Injil paksa si e, pemberitaan kerna kebenaran Kristus difokuskan man kalak Jahudi ataupun man non-Jahudi. Tapi non-Jahudi enda ia enggo ijahudikan, ntah pe ia enggo menganut agama Yahudi. Je me situhuna sasaran fokus kerna pekabaran Injil. Tapi i bas ogenta enda luar biasa, Kornelius ia jadi kalak Kristen, pengikut Kristus. E maka gundari erlajar kita. Erlajar kita arah karakter si Kornelius. Piga-piga karakter si jadi pelajaran ras perenungan man banta i bas ogenta enda. Si pemena, Kornelius tutus i bas beragama. Bagi kataken kami awal, ngasup ia mabai isi jabuna nembah man Dibata. Ia jadi contoh arah kata ras arah tindakan selaku kepala keluarga. Ia jadi contoh arah kata ibabaina anak jabuna guna ersembah man Dibata ras tindakanna jelas. Banci sikataken nina Kornelius man anak jabuna, "Mari, usihlah aku bapandu. Usihlah aku perbulanganndu." Bukan hanya berbicara tentang kata Tuhan, tapi arah tindakanku. Itulah sosok Kornelius. Kesibukan Kornelius selaku pemimpin atau komandan pasukan la jadi alasan guna menghalangi ia mabai anggota jabuna, ntah pe la jadi alasan guna komitmen pribadina untuk tetap secara rutinitas berhubungan ras Dibata. Kesibukanna labo jadi alasan, tapi mampu ia mengatur waktu dengan baik untuk jumpa ras Dibata. Lit piga-piga kasus i bas pelayanan, banci ka sikataken lit sekalak perbapan. Ertoto ia rusur man Tuhan, gelah banci Dibata mereken pekerjaan si memang layak man bana. Tiap wari ipenangkina pergumulan man Tuhan, gelah min Dibata mereken pasu-pasu. Kenca sekian lama ia bergumul i bas pertotonna man Tuhan, ijabap Tuhan pertotonna. Jumpa ia sada pendahin si cukup layak man bana. Tapi kai kenyataan si terjadi? Gara-gara pendahin e erbahanca ia berhalangan untuk secara rutin membangun hubungan ras Tuhan. Itu dilematis. Sura-sura Dibata gelah kam jumpa pendahinndu, kam jumpa kai sura-surandu, e jadi media, e jadi fasilitas guna kam berjumpa ras Aku. Labo alasanndu e erbahanca kam sirang ras Aku ntah pe menjaga jarak ras Aku. E sura-sura Tuhan. Enda kenyataan. Iangka Kornelius, kai kira-kira palas yang paling utama i bas jabu, e me kap ersembah. Jabatanna nomor dua man bana, materina nomor dua man bana. Tapi yang paling dasar utama adalah tetap atena membangun komunikasi yang baik ras Dibata. La hanya ia, rikut ras jabuna pe. Sebab pemikiranna si tafsirkan kami adalah jabatan materi e banci maba kemalemen ate, adi tuhu-tuhu jelas kinitekenta. Lit jabatanta, lit materinta, tapi adi la jelas kinitekenta, spiritualta, jabatan materi e tempa-tempa hampa. Labo ia ternikmati kita kal, sebab kai kosong spiritualta. Bage pe poin yang kedua, i bas erlajar kita kerna Kornelius enda, isampatina ras melumbar alu tulus man kalak Jahudi si musil. Agak dilema situhuna. Sebab kai kalak Jahudi kurang bersahabat ras suku, bangsa, agama yang di luarnya. Sada hal si menarik i bas Kornelius, mampu ia mengkesampingkan batas-batas, tembok-tembok penghalang guna ia nampati kalak si membutuhkan uluran tangannya. Kornelius nggit ia ngkelengi kalak si deban erkiteken Kristus. Kepate ia nandangi kalak si deban erkiteken persoalan kemanusiaan, persoalan kemusilen, dan digerakkan oleh Kesah Si Badia si banci ia nampati kalak si deban. Si pasti, nggit ia nampati, labo erkiteken termotivasi oleh konteks objek si man sampaten atau siapa yang harus dibantu, tidak. Tapi si jadi palas guna ia nampati erkiteken Dibata si nuruh ia nampati kalak si deban. Je maka terida secara permanen ketulusan luar biasa penampat i bas si Kornelius enda. E maka bapa nande turang senina, enda jadi pengajuk man banta dalam arti kata kita selaku keluarga Kristen, cidahkenlah min buah penyembahenta ku lingkunganta alu cara nggit nampati kalak si deban. Teridah buah penyembahenta e man kalak si deban. Ula sisampati kalak si deban erkiteken faktor-faktor dunia. Sentabi, banci saja lit ka anggota gereja enda nampati kalak si deban mereken sen dengan cara membungakan uang sekian persen. Sentabi, tapi itulah kenyataan kok. Bicara lit kalak reh ku kita, mindo penampat man banta, mari secara tulus sisampati ia, secara keluarga saja leben, lingkungan yang terkecil. Mungkin reh anak turanta, mungkin reh anak seninanta, "Sampatindu aku, Mama. Kila. La lit biaya kuliahku ras si deban-si debanna kerina." Mis sisampati ia. Perbiasaken nampati jadi gaya hidup kita selaku kalak Kristen. Si peteluken, la erngadi-ngadi Kornelius ia ertoto ku Dibata. Enda ncidahken Kornelius memiliki skala prioritas. Penting kal man bana guna atur skedul pertoton alu mehuli ia ras jabuna. Penting kal iakap Kornelius enda i bas tengah-tengah kesibukanna iaturkenna jadwal untuk membangun hubungan yang rutin ras Tuhan. E maka, enda jadi pelajaran man banta perpulungen ni Tuhan, segala banci mari raduken keluarganta kerina siatur skedul masing-masing i bas jabunta guna kita membangun hubungan ras Tuhan arah pertoton, ntah pe skedul kita secara rutin guna kebaktin keluarga i bas jabunta masing-masing. Enda merupakan hal primer, merupakan hal yang sangat-sangat penting. Apakah susah? Kurasa tidak susah kok. Sebab kai lit piga-piga perbapan enda banci kukataken mambreh la. Mampu ia secara rutin mengatur skedulna ku kedai kopi, contoh. Kenca ia bangun pagi-pagi ngasa jam 9 ia ku jumah ia, mulih ia singgah kedai. Dung minum ia mungkin 30 menit, lawes ia ku jumah kang. Karabenna pe bage kang, secara rutin. Ka susah kok. Apai ka membangun hubungan, skedul hubungan ras Tuhan, itu penting, itu penting. Bage pe ogen enda Masmur la lit rugina. Untung ngenca sialoken kita adi jabunta tetap ersembah man Dibata. Malem ateta. Labo lit rugina, untung ngenca. Adi la ersembah man Dibata, buntung jadina. E maka, terakhir idungi khotbah kami, siaturken jabunta mulai wari enda, gelah banci sitambahi spiritual i tengah-tengah jabu, alu ngikuti pekan-pekan keluarga GBKP i bas tahun 2025. Siajak kam, kita selaku kepala keluarga, siajak anak jabunta. Kam selaku Moria pernanden tengah-tengah jabu, siajak anak jabunta. Gelah minimal pitu kali kita mengikuti kebaktin pekan keluarga, je tambah kinitekenta man Tuhan, luar biasa karya Tuhan bas jabunta. Amin, ras kita ertoto. Ngataken kami bujur man bandu Tuhan, sada bagin perenungen erpalasken katandu enggo irenungken kami. Ajari kami gelah ngasup kami mabai jabu kami guna ersembah man bandu, o Jahwe Dibata kami. Segelah alu bage, malem ate kami selaku orang tua raduken anak, i bas kami ndalani kegeluhen kami i bas jabu masing-masing. Pegegehi kami, kuasai kami alu KesahNdu. Enda toto ras sembah kami, reh kami ku Kam arah AnakNdu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan genduari, asa bancina tedis kita, janah mari siakuken pengakun kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, i bas kerina paksa, ninta dage ras-ras sibelasken. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si ngoda-ngoda nari si seh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kembuan Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Genduari iberiken kesempatan man banta guna ersikap, guna ngendesken persembahan pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ersikap ngendesken persembahan pengataken bujurta man Dibata, Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahan nina, "Ngataken bujur e me persembahan si pehagekan Aku, janah si patuh ngikutken Aku, tentu Kukelini." Tupung sehken persembahan pengataken bujurta, rende kita i bas Kitab Pendenta 302. Si persada pertoton persembahan ras pertoton syafaat. Mari ertoto kita. Kam kap Dibata kami, si mada pengataken bujur kami, si mada pujin kami. La erngadi-ngadi ialoken kami perkuah atendu man kami. Ngataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kiniersadan kami selaku kula ni Kristus si beribadah man bandu. Enggo berekenndu man kami sada kesempaten guna ngendesken persembahen pengataken bujur kami. I bas kami merespon kata si enggo ibegiken kami, e maka ibereken kami persembahen kami man bandu, o Jahwe kami. Pasu-pasundu persembahen kami, raduken persembahen-persembahen persepuluhen perpulungen, ntah pe tanda meriah ukur, ntah pe persembahen diakoni ras si debanna kerina Tuhan. Gelah banci gereja ipetunggungken Tuhan guna ngkelolasa ertambah-tambah sukacita gereja melayani Tuhan arah persembahen enda. Ertoto kami tole man bandu pasu-pasundu kerina pendahin perpulungenndu. I bas erbage-bage jenis pendahin kami, rikut ras tantangan-tantangan i bas pendahin kami, Kam tetap pegegehi perpulungenndu, gelah arah dahiken dahina ialokenna rejeki si cukup i tengah-tengah jabu. Arah perpulungenndu dahiken dahina, tetap maba kesehatan ras sukacita i bas kegeluhenna Bapa. Bage pe arah pendahin kami kerina termulia gelar Tuhan. Bage pertoto kami tole man bandu pasu-pasundu, perpulungenndu si paksana kurang sehat ia, irawat i rumah, ntah pe irawat secara khusus i rumah sakit, ntah pe i bas rumah ingan-ingan si debanna Bapa. Tuhan, masu-masu ia gelah sehat mejuah-juah ia Bapa, arah keleng ate Tuhan. Bage pertoto kami tole, nandangi pelayanan-pelayanan gereja Tuhan, subuk i bas wilayah sinodal Moderamen, i bas wilayah klasis, i bas wilayah runggun, seh ku bas wilayah sektor masing-masing. Kam tetap masu-masu Bapa, serayan Tuhan, raduken ngawani perpulungan. Segala banci ersadah kami i bas kami dahiken dahin pelayananndu. Bage pe ersada kami guna tetap berkoordinasi Bapa. Segelah alu bage malem ate kami, sebab Tuhan tetap masu-masu gereja enda. Bage pertoto kami nandangi kegiatan gereja Tuhan, mulai ibenaken kami wari enda, seh ku bas wari Sabtu, i bas kami ngelakoken pekan kebaktin keluarga. Kam masu-masusa, segala banci erdalan alu mehuli. Terpuji gelar Tuhan. Ertoto kami tole nandangi kami kerina si pulung i bas jam paksa enda i bas wari Minggu enda. Pasu-pasundu kami kerina Bapa, kami si ngelai bage pe perpulungenndu, selaku serayan Tuhan, selaku ngawani perpulungan. Tuhan tetap masu-masu kami kerina Bapa. Segala banci sehat mejuah-juah kami, tetap semangat kami i bas pelayanan-pelayanan kebaktin i bas rumah pertotondu. Enda me Bapa pertoton kami i bas jam paksa enda. Enda pemindon kami arah syafaat, raduken pertoton persembahen kami, bage pe pertoton-pertoton pribadi perpulungenndu, ipenangkih kami man bandu, i bas sada gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Asa bancina tedis kita kerina, mari sibelasken perpadananta man Dibata. Dibata mpersadaken isi jabu guna mpekena-kena doni enda. Erpadan kami, Tuhan, ngergaken perbulangen i tengah jabu kami. Erpadan kami, Tuhan, engkelengi ndehara kami bagi Kristus si enggo mereken diriNa man perpulungen. Erpadan kami, Tuhan, maka ersada ukur kami i bas ngajarken anak jabu, seh maka jadi kemalemen ate man kami. Erpadan kami, Tuhan, makeken ajar orang tua i bas kegeluhen, sabap arah pengajarenna iidah kami Kam si ngerana man kami. Erpadan kami, Tuhan, makeken jabu kami ndalanken kerina kai si isurakenndu. Nggit kami si ergan ras patuh sada ras si debanna. E maka kami ras anak jabu kami, Kam ngenca isembah kami. I bas mpeteguhi perpadananta man Dibata, sipuji dage Ia alu rende kita i bas Kitab Pendenta 286. Ertoto kita bagi pertoton si najari Tuhan Jesus man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras sibelasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi si ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si lat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen ni Tuhan, tetaplah kam nggeluh i bas terang Kata Dibata, maka ngasup kam ndalanken tanggung jawabndu selaku bapa, nande, ras anak i bas jabundu. Perulihenndu e me nggeluh i bas jabu si dem kesangapen ras kemalemen ate. Guna mpeteguhi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si madah perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si madah kuasa seh rasa lalap. Amin. Mari ras ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i ja Bapa, kebaktinNdu i bas sore enda erdalan alu mehuli bekas pemasu-masuNdu saja, Bapa. Bage pe kerna kataNdu si sehken kemahenNdu, Kam si masu-masu kataNdu, Tuhan, gelah banci ipakeken kami ngawani perpulungenNdu bagi si ngena ateNdu saja, Bapa. Terkhusus ertoto kami nandangi kemahenNdu si maba kebaktin enda, bage pe rikut ras kerina si ertugas i bas minggu enda. Tuhan si masu-masusa kerina, Tuhan, gelah alu bage Bapa, datkenna keriahen ukur si rehna i bas Kam nari saja. Kesetik nari sirang mulih kami i bas rumah pertotonNdu enda, Kam si naraken ku rumah kami sekalak-sekalak jumpa kami keluarga lit i bas mejuah-juah. Bagem Tuhan, iendesken kami pertoton kami enda, arah AnakNdu Jesus Kristus si jadi Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin.